Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef awal yettkemmil yettawi-t-id uselway n la JSK di ttawilat n taywant. Akken teẓram, yewwi-d awal di Lheddaf TV, yewwi-d awal di ttawil n la JSK s yiman-is, u iḍelli yewwi-d awal di la chaîne, donc Nahar TV, anda yuɣal-d ɣef aṭas n tlufa i yeɛnan lḥala n terbaɛt n la JSK. Yewwi-d fell-asen, nniɣ-as, imahat ad wen-id-nawi akka ciṭuḥ, ad teslem d acu i d-yenna di Nahar TV. Yuɣal-d ɣef lweḍɛiyya n la JSK, d acu i t-yessawḍen yessers tabrat utixar, taggara ugin-tt akken teẓram iɛeggalen n conseil d'administration, u diɣenni yeẓra lwali, umbeɛd uɣalen-d atnad les sponsors ara iɛiwnen la JSK, yewwi-d akk ɣef waya. Tikkelt-agi di Nahar, yiwet n tedwilt, Nahar Télévision, neɣ Nahar TV, yewwi, yuɣal-d ɣef kra n temsal yeɛnan ladɣa aseyyer n terbaɛt n la JSK sɣur tanemhalt iɛeddan, ladɣa kra n temsal yeɛnan la dette, yeɛnan imyuraren. Ma tebɣam ad nsel i kra n wayen i d-yenna, ad nebdu imahat ɣef l'audit. Llan wid yesteqsayen l'audit, amek, ma ad d-yili neɣ xaṭi, steqsan-t ineɣmasen n Nahar TV. Ha-t-a d acu i d-yerra Mass Yazid Yaracan, aselway n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. Aselwet-as-id. التحقيقات على كل حال بدات، و l'audit بدات، وفي الأيام هاد القليلة والمقبلة l'audit رايح دير التقرير تاعها ويخرج كلش على بياض، والمناصر راح يشوف كيفاش كان التسيير من استلامهم هاد رئاسة شبيبة القبائل إلى وين غادروا. Voilà d acu i d-yenna ɣef l'audit. Donc, tettkemmil, les spécialistes yettabaɛen leqdic-akini ad d-ssufɣen, mi ara d-ffɣen les résultats, ad nsel akkit s yimsebɣiyen n la JSK, ad nẓer d acu i yellan ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Sin ɣer-s yewwi-d diɣenni ɣef ṭṭlaba, amek i tella uqbel, amek i teqqel 150, 155 melyar, bla ma ikad useggas-akini iɛeddan 2021, akken i t-id-yenna. Ad s-id-nsel d acu i d-yerra ɣef temsalt-akini Mass Yazid Yarican. Bac 750 مليار وال bilan تاع 2021 مازال ما ندارش. Donc انا نظن نهار حكموا رئاسة شبيبة القبائل في 2017، على حساب المعلومات اللي عندي، le bilan اللي كان déficitaire ب 7 ملاير، 7 مليار. وهذه ما راهيش مجرد هضره برك ولا، هذه راهي le bilan راه راح يبين ويثبت والاخر. Voilà, ihi d acu i d-yewwi ɣef temsalt-akini, donc, les dettes neɣ ṭṭlaba i tesɛa la JSK. Ad nsel tura d acu i d-yenna, d acu i iṣerref netta akked wid i t-iɛawnen deg mi d-yewweḍ ar tura. Ad s-id-nsel i Mass Yazid Yarican. من بداية الموسم إلى هذا، وراه كلش على البيان، كاين 12 مليار و500 اللي تصرفت على الفريق هذايا. من بين هاد الأموال هذه ما كاين حتى أموال تاع كاش ممول ولا دعم، هذه من أموالنا الخاصة. فيها مساهم اللي نقدروا نذكروه علي أزواو رشيد، اللي من هذا المبلغ حوالي 2 ملايين سنتيم، وكان مساهم آخر ملك أزلاف 630 مليون سنتيم. البقية أنت؟ البقية أنا من أموالي الخاصة، نعم. صرفت على Voilà, donc, yenna-yak 12 melyun, 12 melyar, 12 melyar, deg mi tebda la saison ar tura yettwaṣerfen ɣef terbaɛt n la JSK, yenna-d iɛawen-it-id Racid Azwaw akked Malika Zlaf. D aya i d-yellan lemɛawna, ula d nutni di lǧib-nsen i d-ɛawnen, bien sûr. Nettkemmil, yewwi-d awal ɣef la polémique-nni yeḍran, yessawḍen mbeɛd Karim Ziani i d-iruḥen bac ad yeqdec di terbaɛt n la JSK. Yeqwa lehdur, ad xellṣen 500 melyun d waya d waya. Taggara, ha-t-ah d acu i d-yerra ɣef temsalt-akini Mass Yazid Yarican, ad s-id-nsel. لا، كريم زياني كي جا على كل حال، كان صراحة كان يشوف في شبيبة القبائل نظرة أخرى، ونهار دخل هنا بدا يسمع في الكلام من المنتقدين، وكاين بعض الناس اللي كانوا يقولوا salaire تاع 500 مليون و 350 مليون وسيارة وفيلا وكذا. وأنا نصرح لكم اليوم باللي كريم زياني جاب un petit salaire نتاع اللي تفاهمت معانا يا ب 8000 أورو، ولحد الآن شهادة على كل حال ما دا حتى حاجة، وسمح في أمواله وغادر الفريق، وللآن عليك عندي علاقة طيبة معاه. Voilà, donc, Karim Ziani iruḥ ur yewwi duru deg wayen yettales i la JSK, deg wayen yeqdec, mi d-yewweḍ armi iruḥ, akka i t-id-yenna Mass Yazid Yarican, lweqt ideg yenna-d, donc, niqal ad xellṣen s 8000 euros, ur yeṭlib ara un grand salaire par rapport à les statuts n wid i d-yettruḥun, ladɣa di tmura n berra, ttruḥun-d ar dakini bac ad d-kkin di leqdic di tmurt n Lezzayer. Donc voilà, ad nfak balak ɣef temsalt-nni, la CAF, la qualification des joueurs, llan wid, ɛla ḥsab-is i d-yenna, llan kra imyuraren, ruḥen ad ṭṭixren, qualifien-ten, seddan-ten i la liste, llan wiyiḍ, donc, ɛla ḥsab-is, akken i t-id-yenna, yenna-ak, wid i yellan ad uraren, mazal-iten i terbaɛt, ur ten-qualifien ara. L'exemple akkit i fi yeqwa wawal, bien sûr, d Uqasi, akken teẓram. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. أنا الفريق هذايا نهار حكمته، راكم شاهدتوا كاع باللي la liste africaine كيفاش كانت، كانت فيها 33 لاعب، من بيناتها 13 لاعب نتاع les espoirs. Donc، في 33 لاعب كاين 13 لاعب les espoirs، وفي 33 لاعب على حساب، كان أربع ولا خمس لاعبين كانوا déjà مغادرين اللي كانوا في la liste africaine، مثال بولايا، مثال كاين أربع لاعبين، تسمى la liste africaine ولات 29 لاعب ولا 28 لاعب، زيد لهم 13 لاعب من les espoirs. Donc أنا نظن باللي وكاين لاعبين آخرين واستقدموا وما كانوش في la liste. هذا هو اللي الإنسان يندهش. لاعبين اللي غادروا الفريق ديرهم في la liste africaine، واللاعبين اللي انت جبتهم ما ديرهمش. ولكن مثال اللاعب مواكي، مثال اللاعب أوقاسي، مثال اللاعب بن ساسي اللي كانوا في الفريق وحاضرين معاك ما نداروش في la liste africaine، واللي غادروا الفريق نداروا في la liste. هنا شغل نقطة استفهام. نقطة استفهام. Voilà, c'est une interrogation i d-yenna netta, imi lḥala-yakini i ɣur tessaweḍ la JSK. Yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen nniḍen, ur neẓri ara kan ma yella la vidéo ad tt-id-ssufɣen di la chaîne web n Lheddaf TV, anda mačči Lheddaf TV, Nnahar TV, tzemrem ad terzum ar dinna, bien sûr, ad twalim le détail n l'émission-nni, anda i d-wwin awal ɣef, yewwi-d awal ɣef aṭas n yeḥricen. Yekka-d ar tama-s, bien sûr, le manager général n la JSK, Mass Belqayed, yekka-d ar tama-s, ula d netta iǧaweb-d ɣef kra n temsal. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.